Добрый день, уважаемые зрители, участники и гости праздника танца «Йӧктӧ керка, йӧктӧ пач». Любовь к танцу вновь собрала нас сегодня в этом зале, чтобы посмотреть и насладиться творчеством самодеятельных артистов района. Искусству танца, древнему и всегда молодому, посвящён праздник. Танцу, который не нуждается в словах и объяснениях, не знает границ, способен выразить любое чувство человеческой души, обо всём рассказать и быть понятым всеми. Говорят, что танец родился раньше, чем язык. И, наверное, это правда. И в этом мы убедимся, посмотрев творческие работы танцевальных коллективов района. Поздравляем участников праздника и всех зрителей с этим замечательным днём танца! Желаем всем вам удачи, улыбок и весеннего настроения! Творческие коллективы готовы, начинаем наш праздник. Открывает концертную программу танцевальный коллектив «Каприз» Черён-Юрского сельского дома культуры, который представит нашему вниманию танец «Калинка-малинка». Встречаем! О, танец, мы с тобой навек. Спасибо, что ты существуешь. Благодарю, что слово человек ты творчеством своим преобразуешь. Участники танцевального коллектива «Современные ритмы» Гартского сельского дома культуры исполнят танец ретро. Ведь танцем ты даёшь нам новый мир, мир без обмана и без лести, и где под звуки нежных лир с тобой хотим быть только вместе. Коллектив «Непоседы» Томского сельского дома культуры покажет шуточный танец «У моря». Встречаем! рассказать о многом, передать настроение, создать нужную атмосферу. Он является прекрасным дополнением в исполнении песен, помогая понять зрителю, о чём хотели рассказать её авторы. Коллектив народного танца «Радуга» представит нашему вниманию своё выступление. Устижинский сельский дом культуры, танец «Роза». Как танцевать, подскажет тело, когда присесть, взмахнуть рукой. Начнёшь движение несмело, мир танца двери приоткрой. Коллектив Сизябского сельского дома культуры «Ромашка» исполняет танец «Моя Марусечка». Как-то вечерком с милой шли вдвоём, а фонарики горели, и при виде их на момент притих, и сердца наши замрели. Люди в масках, разных сказках дружно начали плясать. Был я очень рад ночку всю подряд веселиться, танцевать. Моя Марусечка, танцуют все кругом, моя Марусечка, попляшем мы с тобой, моя Марусечка, а жить так хочется, и как приятно, хорошо. Танцевальный дуэт «Улыбка» Большегаузского дома досуга покажет танец «Стиляги». Good afternoon today. If you are ready to become wife and husband. Yes, I am. Yes. Yes, I am. Sure? Yes, I am. Sure, sure? Sure. Окей. Согласны ли вы сегодня стать мужем и женой? Они оба согласились, вы это видели? Сначала вот так, куда ты руки суёшь, да как любой тюленький по зубам огребёшь. А ну-ка, с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели, рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперёд. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь всё серьёзно, здесь ни полька, ни кадриль. Есть атом и ещё есть гамбургский тройной. Попробуй научиться, парень, ты заводной. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день. Юрского сельского дома культуры. Танец куклы. This is International. We play remix Asia. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. I came up in here to rock, light a fire, make it hot. I don't wanna take no pictures, I just wanna take some shots. So come on, let's go. Let's lose control. Let's do it all night till we can't do it no more. We gon' rock it to the sound, turn it up and watch it bounce. We gon' rock it to the top until the roof come burning down. Yeah, it's hot in here. The temperature has got these ladies getting freakier. I got freaky, freaky, baby. I was chilling with my ladies. I didn't come to get bougie, I came here to get crazy. I was born to get wild. That's my style. If you didn't know that, well, baby, now you know now. 'Cause I'm having a good time with you. I'm telling you, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Dirty bit. Dirty bit. All these girls, they like my swagger, they calling me Mick Jagger. I be rolling like a stone jet, said a jet lagger. We ain't messing with no maggots, messing with the baddest chicks in the club. Honey, what's up? Mirror, mirror on the wall, who's the baddest of them all? Yeah, it's gotta be the Apple, I'm the Mac, daddy, y'all. Haters better step back, ladies. Don't go to up. I'm the party application, rocking just like that. This is International Big Mega Radio Smasher. 'Cause I'm having a good time with you. I'm telling you, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Хореографическая студия «Гамма» Ижемского центра детского творчества исполнит эстрадный танец «Я люблю буги-вуги». Встречаем! Субботний вечер, и вот опять. звонок, я звоню тебе, я говорю тебе: привет, я не видел тебя 40 000 лет, и если ты узнаешь, чем вечер занят, то почему бы нам с тобой не пойти потанцевать? Ты же любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день. В дискотеке темно, мерцают огни, танцуем мы и танцуют они. И если ты устала, то присядь, но ненадолго. Сиди на скамейке, правда, недолго. Новую пластинку ставит диск-жокей, я приглашаю тебя потанцевать. Эй, эй, мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день, буги-вуги каждый день, ага, буги-вуги каждый день, ага, буги-вуги каждый день, ага, буги-вуги каждый день. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день. Танцевальный коллектив «Зарево» Мокчинского сельского дома культуры покажет композицию «Метель». танцевальный коллектив «Сюрприз» Малагаловского дома досуга. Танец «Ой, снег, снежок». Народный танец «Катющинец» представит нашему вниманию коллектив «Радуга» Устижинского сельского дома культуры. Сизябского сельского дома культуры танец «Закаты алые». Перед боем тихие, тёплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастёрки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь берёзы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось. Солнца не видать, прячет дыма стена. Спят берёзы белые, травы высокие, забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, нет следов далёких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за четыре дня до войны. О, танец, ты мечты моей стремление, прекраснее ничего на свете нет, чем торжество любви и вдохновения, оваций восхитительный букет. Испанский народ своими танцами и песнями давно покорили наши сердца. Встречаем танцевальный коллектив «Веснушки» Щельюрского сельского дома культуры. Испанский танец. коллектив «Современные ритмы» Гамского сельского дома культуры. «Вдруг как в сказке». Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Всё мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мёрз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Всё на свете было не зря. Не напрасно было. И пришло, и сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Тот, кто ждёт, всё снесёт, как бы жизнь ни била, лишь бы всё это, всё не напрасно было. Танцуют все! Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Всё мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Но всё это было моя, знаю, это было не зря. Всё на свете было не зря. Не напрасно было. Танцуй же, танцуй, яркая звезда, пылай, как пламя в тёмном небосклоне. Ты в нашем сердце бьёшься навсегда, и вечно мы перед тобой в поклоне. Встречаем коллектив «Непоседы» Томского сельского дома культуры, шуточный танец «Плясовая». Выйду на улицу, солнца нема, а девки молодые свели меня с ума. А выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, а мне весело. А выйду на улицу, гляну на село, девки гуляют, а мне весело. Матушка родная, дай воды холодной, сердце моё так и кидает в жар. Раньше я гуляла в зелёном саду, думала, на улицу век не пойду. Раньше я гуляла в зелёном саду, думала, на улицу век не пойду. Теперь под вечер аж пятки горят, ноженьки резвые в пляску хотят. Я пойду на улицу, к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Я пойду на улицу, к девкам пойду, голосом звонким я им подпою. Матушка, слышишь, соловьёк поёт, а там под горою пляска идёт. Девки голосистые звонко поют, мне молодому спать не дают. Девки голосистые звонко поют, мне молодому спать не дают. неповадно. На десятки, на сотни, на тысячи миль цвет сирени в снегу предзакатном. Танцевальный дуэт Кильчи-Юрского сельского дома культуры «Танец валенки». Мой дружочек меня ждёт каждый вечер у ворот, но такие холода, мне без валенок беда. Чтобы к милому пойти, надо валенки найти. О-о-о, надо валенки найти. Валенки, валенки, прячет моя маменька. Всё равно я их найду, на свидание пойду. Говорят, любить зимой, значит дома быть одной. На морозе стынет кровь, не согреет и любовь. Но не буду я страдать, только валенки достать. О-о-о, только валенки достать. Валенки, валенки, прячет моя маменька. Всё равно я их найду, на свидание пойду. Валенки, валенки, прячет моя маменька. Всё равно я их найду, на свидание пойду. Разговоров не боюсь, с милым в валенках пройдусь. Пусть морозец горячей, сердцу только веселей. Буду в валенках ходить, буду милого любить. О-о-о, буду милого любить. Валенки, валенки, прячет моя маменька. Всё равно я их найду, на свидание пойду. Валенки, валенки, прячет моя маменька. Всё равно я их найду, на свидание пойду. Твой танец — любовь и цветение, самоотверженность и волнение. Всё вдохновением рождено. На сцену приглашаем танцевальный коллектив «Каприз» Мохчинского сельского дома культуры. Танец «Созданные любить». Зеркало смотрится, маленькая модница, куколка-балетница. В этом году мы будем отмечать 70-летие Победы в Великой Отечественной войне. Этой знаменательной дате посвящают свой танец коллективы «Калейдоскоп» и «Престиж» Бабуринского сельского дома культуры. Танец «Вечный огонь». Пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои. Но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер, на сердце ладонь, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Говорят, что не плачет солдат, он солдат, и что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер, на сердце ладонь, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Посмотри же, солдат, это юность твоя. У солдатской могилы стоят сыновья. Так о чём же ты думаешь, старый солдат? Или сердце болит, или раны горят? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер, на сердце ладонь, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Ты же выжил, солдат, хоть сто раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть насмерть стоял. Отчего же ты замер, на сердце ладонь, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Словно радуга живая, в ярких красках расцвела, огневая, вихревая пляска русская пошла. Танцевальный коллектив ВБ Челюнинского сельского дома культуры исполнит русскую пляску. Воркинского сельского дома культуры исполняет «Лирический хоровод». Гармонист, возьми гармонь, пробеги по кнопочкам. Моё сердце песней тронь, чистенькой. участники фестиваля, гости праздника. Вот и подошёл к концу наш концерт «Йӧктӧ керка, йӧктӧ пач». И мы приглашаем на сцену для награждения коллективов праздника главного специалиста Управления культуры администрации муниципального района Ижемский Андрея Николаевича Истомина. Было весело, задорно. Такой праздник. Всех с праздником, с первым днём весны. Хотелось бы вручить благодарности коллективам, которые устроили такое шоу. В общем, вручается благодарность танцевальному коллективу «Каприз» Щелеевского сельского дома культуры. Благодарность вручается танцевальному коллективу «Современные ритмы», Гамский сельский дом культуры. Благодарность вручается танцевальному коллективу «Непоседы», Томский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Радуга», Усть-Ижемский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Ромашка», Сизявский сельский дом культуры. Танцевальному дуэту «Сударушка», Кечинский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Сюрприз», Малогаловский дом культуры. Танцевальному дуэту «Улыбка», Большегаловский дом досуга. Танцевальному коллективу «Озорники», Сизявский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Калейдоскоп», Бакулинский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Каприз», Мохчинский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Веден». Правильно читаю? «Веден». Правильно? А, Челюский СК. Танцевальному коллективу «Престиж», Бакулинский сельский дом культуры. Танцевальному дуэту «Взлёт», Мохчинский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Веснушки», Челюский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Молодушки», Бакулинский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Зарава», Мохчинский сельский дом культуры. Танцевальному коллективу «Комикс», Ижемский центральный дом культуры. МБДУ. Всем спасибо. Удачи.